Ya kitai betemu baru ke sekali tu nampung cherita Berauh Ngumbang ke ditulis uhh menyadi kitai Mister Nalong Buda ari Bintulu. Nya alai ba tusun ke satu nyen tadi kitai sama udah ninga ka nunung tu nya. Ngabas panjuk iya. Panjuk iya panjai sabar nya. Enda nemu ke berapa mata kada ne bisi nyu beratus mata kini pak mayuh panjuk iya tadi. Tang lebuh iya nya nyau ngabas panjuk nya dia deh utai ke nyelai nya tadi panjuk iya nya nadai nyintak jelu nadai nyintak burung. Tang meta nyintak papung batang tauka punggu tauka lumpung kayu deh. Nya alai pedis bendar diati nulung tu tadi. Sapa deh enda pedis neh. Sapa enda orang ke ngereja utai baka nya. Ti kitai berunding dini deh papung batang papung kayu lumpung kayu ne tadi nemu tama ngagai amba payuk nya deh. Nya alai dia dinunung tu tadi lalu mutap iya ngeransi nyumpah orang ke beduan iya nya tadi. Hii perebuntas perebebas orang ngachau payuk aku tu. Ti tamat berani uji ngayan kediri ne meda gamal ke begah-begah berani ngachau panjuk aku tu. Pia deko nunung tu tadi mutap. Sapa tebangat banggar-banggar berani beduan aku ke tu. Uji tamat berani uji tak ayan segenda ayan nyerupa. Pia da ku iya mutap baru dingan tadi. Dia iya ninga nyawa orang nimbal ari babas. Nadai tanya ke nuan, aku meh tu ah. Beketan penginyum ke nyintak ke papung kayu ngagai panjuk deh nya. Kai ra bukai. Pia ku orang nya bejaku ari dalam babas dinga iya tang tubuh nadai da peda. Nyau kepuas ne tadi engka udah iya madah ke nama diri iya tadi ga beketan ne penginyum ne. Iya perlu mansut diri sereta lalu nyumpit nunung. Sepi nunung te semetak kena bunga tusu iya. Beketan ne penginyum pan udah nya lalu ngerari kediri iya. Udah iya ke nyumpit nunung nya tadi. Nyadi nunung sepi diri udah kena laban sumpit beketan penginyum nya tadi. Iya perlu belanda mulai kediri ke rumah mai ati ke tusah laban iya nemu pemisa ipuh lulap bansa beketan. Datai iya di rumah, nama deh nyu begau meh sida serumah meda iya nyu gesah-gesah mulai kediri. Sida perlu nanya nama kebuah ita pulai puang pagi nya. Ukai semina iya nya tak pulai puang iya nya da peda sida irau bendar ati. Tusah enda mua iya. Udah nya nunung pelalu nyerita kediri ke deku disumpit da keduan beketan penginyum tadi. Pagi tadi aku ngabas panjuk aku baka selama meh. Dia da ku meda panjuk aku nyata besintak ku orang lumpung kayu. Semua mata panjuk aku tadi disintak ku orang papung kayu memagang. Nyalai aku lalu ngeransi minta orang ngachau payuk ku nya ayan nyerupa ayan nyengenda pak ka aku nyamai nemu meda iya ngelala iya. Pia ku nunung bejaku. Deh nya tadi dia beketan penginyum nya lalu ngayan kediri iya sereta lalu nyumpit aku ti nadai bebebah pia ku nunung madah. Jari iya perlu nguji deka ngulihka laja iya ke agi mengkang ba bunga tusu nya tadi. Tang dibedau laja nya ulih babut iya alai nyawa iya perlu apus ga. Parai meh tudah nulung tu tadi dibunuh beketan penginyum nya. Nama ga deh naka meh penusah sida batang baie. Ketegal pemarai nunung laban iya meh tuai sida iya. Ngulu ke indu nembiak mindah ke ulu kili nubai mansai maku nubu barang pengawa meh kali nya derumah da tanah dalam kampung sigi iya magang ngulu ke sida iya. Pia mega nunung tu nya ukai semina tuai sida iya mansai tuai sida iya nubai tang meh iya tu mega tuai kayau. Tuai serang sida di Batang Bayu. Sida serumah tadi nyau bekerauh nyabak. Tang balat agi ga tudah bini iya empu ke benama Dimah enggau anak dara iya ke benama Remampak. Sida di Batang Bayu pan lalu ngintu pemati nunung lemai nya. Semua menua ke semak nya mega dipadah ku orang memagang enggau nyengai bangkai nunung tu tadi. Rumah sida Tindin, rumah Sa Beti semua dipadah ku orang magang enggau ngintu pemarai nunung iya ke dibunuh beketan penginyum nya tadi. Nya alai malam nya lebuh ke bejaku ke pemarai laki iya nunung. Dia dedimah lalu bejaku ba mua mayuh. Sebarang sapa kita tebalaska pemarai nunung iya ke dibunuh beketan penginyum tu. Bayak ke iya nya tadi setengah entu setengah jelu sigi diterima ku ke menantu. Ke laki ira mampak. Pia ku jaku bini uhh nama tu tadi dimah tepansut ke iya ba bala mayuh. Lebuh ke ngai laki nya tadi. Nama deh orang mayuh ek sama enggau datai malam nya siku pen nadai gang keretik ninga jaku dimah. Semua sida nemu pengering, nemu pemesai, nemu penyai beketan penginyum tu tadi. Penginyum nya mah iya ke selalu bekachau ke orang sebelah babas sebelah tanah. Nyadi beti nadai enggau orang datai ngintu pemati nunung malam nya laban ne iya nya lebuh maya nya deh agi bedau nyamai ati tudah tuai ditinggal ke bini iya duri ke bedau entu lama udah mati. Nyadi ira mampak tu indu ke pemadu bajik da batang baie rambau nya menya. Enti ira mampak nelan darah pinang ku cherita tak berupai darah pinang nya tadi senayau nurun batang rekung iya pak pemurak kulit iya. Nya alai nya ditambah ka enda sigi bajik ka. Remempa mega chukup besai chukup tinggi nambah ke rara semua iya ke enda sigi bajik. Nya alai tak puau-puau rintau-rintau enti dipandang ari jauh ku orang ketuai menya. Remempa tu sigi patut ungkup orang raja berani. Nya alai lengka ke kitai dulu kenang pasal pemajik agama remempa. Alai kitai deka ngenang pemerinsa sida di Batang Baie ditinggalka pemati apai Remampak ke benama Nunung nya tadi. Udah Nunung disengai orang pagi siti bangkai lalu danjung ke pendam ulit pan lalu ditanggam Nya alai sekumbang ke kandang tungkun api semua pungka lelaki sida Batang Baie sampal ngulu ke sida ke indu ngagai tungkun api laban takut ke regau bala beketan. Bala beketan mega selalu bisi didinga sebelah ujung bilik sebelah babas sida di Batang Baie. Nya alai orang di Batang Baie takut amat nurun mindah kediri ke tanah ke babas ke. Ti sida nya bejalai nengali sebelah babas nadai orang nadai orang enggau deh. Orang ke indu nya enda berani agi maku nubu nubai mansai. Nyadi ke ngelama tu sigi nunung nya mah tuai sida iya ngulu ke sida iya mindah kiba kanan ke ulu kili ngikup ke menua maya bumai betaun. Tang sekumbang nunung ke nyudah nadai udah parai. Naka mega pemerinsa sida laban nadai orang agi nyadi tuai matak sida iya mindah kin kitu. Iya lengka ka kitai kenang ngading penusah sida di Batang Bayi. Sekumbang udah pemarai nunung kitai deka ngenang jerita Beti sekumbang iya ke udah mati bini. Nya alai sekumbang udah mati bini iya duri nya, Beti mega lalu balu. Naka mega penusah ati tudah tuai ngenang bini lalu ngenang diri ke nadai agi orang enggau betupi betengkani. Nya alai kenang beti ku jaku tuai melintang bukit ulit betambit enggau langit. Tak ngulit besai mia nya tadi enda ngabai-ngabai ngulit raya nyampau baka. Nya alai lebuh pemati nunung beti endang agi tubah ngulit iya nya. Nya kebuah iya nya tadi nadai datai enggau orang nyenggai niang nunung tadi. Sekumbang ke udah pemati nunung beti tu balat amat iya nya tadi ninga serebana sida di Batang Bayi ke ngiga orang bebalas ka pemarai nunung tang siku pan sida di Batang Bayi nadai berani sanggup bebalas ka sida indai re mampak tu tadi. Nya alai nyau kepuas beti iya ke ninga serebana sida di Batang Bayi nya tadi beti pan bisi gati deka nguji bebalas ke pemarai nunung. Tambah mega laban iya ke umbas iya pengelama ja iya nya udah ngulit ke bini iya duri. Nya alai iya nyau deka ngiga pala deka ngetas ulit. Taja mega beti deka bebalaska pemati nunung tang ati beti tu bisi mega berasai kakang deka ngiga beketan ke benama penginyum nya tadi laban iya nemu penginyum nya enda bula kering enda bula berani ngipak ka pemesai gamal pemesai tubuh iya. Beti mega nemu penginyum tu landik bendar nyumpit. sereta pandai amat bejalai dalam babas. Enti semak tak ngiga penginyum dalam babas, beti tu sigi nemu enda ulih laban siku nya setengah entu setengah jelu enti dalam babas. Nadai siku raja berani bansa Iban udah kala tepeda ka penginyum lebuh ke nguji ngipa iya sebelah babas. Nya alai beti mega nemu iya pemayuh orang ke udah dibunuh beketan penginyum nya tadi. Orang ke berani-berani ukai orang sengapa tau sigi ta raja Iban orang ke beberita ke udah ulih sumpit iya ulih bunuh iya. Nya alai ati beti tu tadi bisi berasai ka nyima-nyima iya lebuh iya ke berunding ke nya. Taja pia beti sigi deka nguji ngiga lalu munuh pengingum nya laban mayuh bendar Iban udah dibunuh iya udah kedengah iya tang nadai kebuah buah tau nadai penyalah Iban nya meh mati dibunuh iya. Aaa udah nya tadi da ku cherita beti tu. Laban iya ke enggai nurun sengapa ne nemu penginyum tu sigi pedis da laban. Nya alai iya ngiga akal ngiga chara iya ke ulih da kena iya munuh beketan penginyum nya. Laban ti deh dibunuh deh piak tau mansang tumbuh bepantap enggau iya sigi enda ulih. Nya alai mesti ka bisi chara bisi jalai. Baka nya ku beti tu berunding tadi nyau te ke digiga iya. Jalai hari beganti hari bedau ga beti tu tulih ke runding. Laban ka. Ditulung dikarung orang Panggau. Kira dua minggu uti tu udah ngiga akal nya baru iya tulih ke runding dikena ngulihka penginyum nya tadi. Au pagi siti beti tumu beradu. Ma iya basung bai iya besi sebujur tangkin iya nyabur japai iya terabai. Iya perlu nurun bejalai nuju adap menua Penginyum. Beti lalu bejalai nuju menua Batang Baie. Ngulu Baie sereta nuju Bukit Batu Sepur. Ari nya iya bejalai nuju Bukit Sigi ke berimbai enggau Bukit Ensanga. Datai ba tuchung bukit nya dia beti meda tebelian sekayu mungkar melintang bukit. Iya ke da pansa inya tadi. Beti perlu ngetu dia iya lalu nyimpung batang tebelian nya ngena nyabur sereta lalu ditunu iya ngaga arang. Selemai lemai nya tadi beti tu nunu tebelian nya tumu pagi siti baru iya nya ngumpul arang kelalu disimpan deh ngagai basung iya sereta lalu dema iya ngagai menua beketan penginyung tadi. Nya alai bukit iya ke alai beti tu nunu arang nya sampai ke sehari tu. Lalu digaga ke orang nama Bukit Tugong Arang. Ari Bukit Tugong Arang nya tadi beti bejalai baru nuju Bukit Kayu Kayu Ukir. Kenu ku jerita orang ke tuai ne kebuah alai bukit nya dikumbai Bukit Kayu Ukir laban ba bukit tu meh alai bansa Peketan ngukir. Tapang sekayu neladan puak belikau, puak berandau enggi Reminda anak Tindin pimpin Beragah Ngindang iya ke belaki jadi enggau Demong anak tuai Beketan ke benama Entingi ke bejuruk keti Aur Tulang. Iya ke mengkang iya ke mangkang uhh menua Bukit Saban. Laban pengawa beketan ke ngukir tapang nya ba bukit nya tadi nya kebuah bukit nya lalu dikumbai orang bukit kayu ukir. Nya penatai nama iya dah. Ari bukit kayu ukir beti lalu majak ka pejalai iya nuju menua ulu Sungai Sibau dulu Padih. Datai ba ulu Sungai Sibau, dia beti sekali bisi tepeda kasap ari rumah panjai sida Beketan Penginyum. Beti lalu nuju rumah panjai nya. Ti tukai raja berani tuga serang. Ka ka rawan-rawan nangi-nangi ati. Niki rumah munsuh tubuh siku baka beti tu. Tang meh akal. Enggau pekira raja da kena ngakal mensia mudi orang ri beti tu sigi udah bisi udah chukup nadai ke timpang. Enda bangat lama iya udah bejalai ku cherita tadi iya perlu datai ba tengah laman orang. Dia iya lalu ngangau nanya ka penyadi rumah. Uih. Jadi rumah kita hari tu unggal pia ku beti nyapa ari tengah laman ba kaki tangga. Au ninga orang tak bisi ngangau. Dia orang ke mangkang pala tangga nya tadi lalu nilik ari seliang dinding. Tepeda ka pekayan nya enggi bansa Iban dia iya lalu madah ka beketan penginyum ba ruai iya empu iya ke benung ngeringa ngeraut laja. Beketan penginyum pan lalu mansang ga kepala tangga sereta lalu nilik ari seliang dinding. Penginyum pan lalu nibal kangau beti nya tadi. Huh sapa deh nya dah. Hari ni penatai nuan? Ku penginyum nanya. Ti nuan nya orang bai. Nuan enda tau niki. Aku enggai meda nuan. Laban orang bai nya sigi musuh aku. Pia ku iya nyapa ari atas nyin tadi. Iya ke bejaku nya nilik ke baru ari seling dinding nyadi beti maya nya benung bediri degi-degi ba tengah laman ba pala tangga. Udah nya ninga beketan penginyum nya munyi nya beti perlu nyaut. Ooh ukai aku tu orang bai unggal aku tu datai ari menua kami di Rantau Panjai Kerangan Riai Lubok Gong Kerangan Beliung. Pia da ku saut uhh beti tu tadi udah udah ke ninga jaku uhh beketan penginyum nya ari pala tangga atas nya tadi. Ooh ti nuan nya orang rantau panjai kerangan riai orang lubok gong kerangan beliong kaban aku menua nya. Ooh lalu meh isan niki ke rumah. Pia ko penginyum nyaut beti nya tadi. Udah nya iya perlu ngayan kediri ba pala tangga. Terubah ke bejaku nya tadi agi bejalai apai agi belalai iya. Semina nyeling ari seling dinding aja. Reti leka jaku isan ba bansa Beketan iya nya diri sekaban ke nya ko reti iya. Diri sebilik. Tau nyadi enggau kitai lain ga isan kitai ne pia ku iya. Au kebuah alai penginyum ngumbai orang rantau panjai kerangan riai lubok gong kerangan beliung nya kaban iya laban ketegal tindin ke bejulok pimpin beragah ngindang iya ke udah berisan enggau tuai beketan ke benama Entingi ke bejulok keti aur tulang. Ari. Anak dara Tindin ke benama Reminda dah jadi enggau anak Bujang Tinggi ke benama Demong tauka Demong Bukan. Nya deh kebuah Iban tu tadi nemu berisan tauka beisan. Nyelai leka jaku isan tu endang iya asal jaku ketan ku jerita iya ke udah nyadi jaku Iban. Ya. Tindin tu Endang orang ke bempu menua rantau panjai Kerangan Riai, Lubok Gong Kerangan Beliung taja mega maya beti ke bejalai ngiga penginyum Tindin tu endang udah pindah ngempit menua beti ngagai Tembawai Gajah Merap. Au ninga beketan pinyum nya tadi penginyum nya. Ngangau ngasuh iya niki beti pen lalu niki iya ke rumah ke iya pelalu dibai uhh penginyum ne ngagai ruai iya empu ba tengah tengah rumah peda beti apu nyau petang ayung bedilang ruai penginyum tadi laban pemayuh pala munsuh iya ke udah ulih iya. Amat antu berani penginyum tu. Nya baka pemayuh pala dengah iya. Pia ku ati beti bejaku kediri iya. Iya perlu tepeda kepala sigi agi baru bendar. Tah kepala sapa meh nya kini. Pia ku ati beti ka berunding lebuh iya tepeda kepala nya tadi. Au beti pelalu ngengkah ke mak iya sandih ke iya ba dinding pantar. Penginyum pan lalu ngerembai ke tikai sereta ngambi sarang pinang sarai insap nya alai beti pan lalu nudok kediri dia ga udah nya. Au sekumang seruai ke berandau dia da beti tu betati ke gamal penginyum sereta enggau pekayan ke dikena iya. Pemesai penginyum ba tubuh. Buah berang, buah betis. Amat besai nama nya amat bisi tiga kali besai ari enggi beti. Pala iya bulih mesai sintung dara. Peninggi seduai iya sama duduk. Beti semina naka tandan bau iya. Pekayan kena penginyum tu endang tekulit jelu bulu burung memagang. Nadai digaga ari kulit kalung baka enggi Iban rambau nya menya. Ya. Nyelai ngerindu agi kita ninga ke ujung agi nih ba tusun kedua tu. Nyelai aku minta ampun ngeleka ke tusun kedua tu ditu. Udah tu kitai ninga ke ba tusun ti ketiga. Nya alai anang enda nganti tusun ti ketiga tu udah tu ila. Okey serara dulu kitai mupuk dulu aku ninggal ka kita. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. Kita ke. Ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai. Tumas oh tumas aya tumas tegung laka bejuluk tegung remaung sana bujang lelang tampak rita tegung remaung panggau bujang lelang mali diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai.